Paglara Patamia Francis Cordon Pio Cordon non likito lake nai nong amreng contingency baida kiling hawalong sami nilidolo ladak stame lalang tumpen kachu chipun mate karjupon ateng produng telang de tumpen tudap bangso khobor kelong along pastame alang tum kedam tang apor pri achiklu taring krososi arni nitum kachi honnai Dr. Tirem Ronghang sar lapen itu maji honai sangpi rena terangpi alang tumpen stame baida ahawar along baida uplang so PS long stame labangso mas joining apuram nang kipi along stame itum rong asar lapen mikar method don rap jepi pom man pen alang tumpen singki jithat pensi labangso motor bukan menangji pupen labangso ase kar klinangji po kebor labangso kebor along stame lang tumpen pini labangso ase aklipon lo la selaso ase kar klipon along alang litum krusar long re krusar lapen than thili krusar tumas medo lapen akai lo pen ke bang board chairman la pen mondor committee tumas me dak na ka chitong dundu alang le tum pen pin labang so ke thek pon long mate ka chingki ka san mosami kapa phip nai mate kisung nai kar inai alang le tum akar inai laki towar nai pulo laki baida tu deralok tu jeng khala bang so towar lo la pen baida pen uplang so mate hamret labang so ka chilenya towar hans melang tum kemang akar i labang tum kaningje pon mate tum hans me nang than nun lo la pen hala bang so stemelang tu memorandum pidun pen la bang so ateng pen nak claim ji aphan stemelang tu pen stemi ching ki than pon pen si pini la bang so amai kedeng pon along nang ka chitong dun board chairman la pen mondol atum stemi du langam tum pen ka ching san stemi non anesan chu phui nang polang le tum itu ka ching hon nai sang pirina terang pi stemi pini alang li asai durut pen apot ajok si pini la bang so amai along stemi na chitong ne dalo poi phis stemi alang le tum claim rapet dara penang po vocal leader asum stamil alang tumpen nang ketong dun pensi pini bang so mai mesen me pensi pachun pon pensi pini nilam the sami lapan pensi inton ko kadom pai ja pu pi ho si changma la te ni tumpen akisa long thai bi lo thek theng se lo aprang prang akisa tumme ang ko thumu tham the thi mene si cha me non pini ge hala so temu ang thun ke wan ya dang ni tum chi bom ta long thai bi lo la penga santara pe ka long ri pe khan jam ta so lam ta mu nang than thik ma ta along ri ka pe ka cha santara pe ka tum ong thik the ong lo ni tum ja ka san ang long ma koi bai jang long ma rong chu kim hum akisa tum ta la he tum ti mi thegun pa mi ja ajoi ni sikame ni tum inu bahani anam ka hon pini ladak itum kedam tang taring kor roksi dak upilang so andar baida ahawar long itum CM kewang so program long ilitum ladak ilitum rong su rong bod mate itum ladak baida upilang so pen ilitum kaching sai la hai itum sar muchot atum pen kaching wai alam lo la si itum ladak than thili lang roi lang jeng pen long ri la hai itum la hala so taring ko roxi aphan la so arni nang le aprang itum ladak CM kewang arni itum la so me phun me ernang ji gari motor engine la pen le ko roxi bulu masih itum hala sugut bang tame itum CM bang kedang lok itum local EM lapen itum dak MPMLE an setame itum ladak kewang lapen itum butor bukan apan setame itum mesen nanggi pen se itum than thili pen cheng lok itum langroi langjeng lapen itum dak arnam pharu itum longri arnam phanta itum ha sugut bang chiki pen si pini bang ke laso ka chiki pen itum pini bang ke itum laso ka chiki pen kar klilo lasi so kar klia bang ke itum ladak amud akana bang ke ilitum mesen sitame laso mesen along bang ke itum dak longria kurusar pen chenglok itum dak hamphang isi kurusar do se hala so amud akana bang ke itum dak longria kurusar pen chenglok si mud wokan abang ke itum phan kladak pen nang than pon po ini aprang kedam tang hut ilitum taring kor roksi dak CM mas joining mate dak baida ahawar long pusame litum phan CM tum kewang mate litum loker MNC tum kewang pusame litum phan labang su amas joining pusame litum ongdung asuri pharu pusame litum chetong non lo sita labang su aphit pusame litum abang isi ning ke thia bang ke litum CM ke chakang litum karbang long Thomas Konsil mate doktor Tuliram Ronghang alang li CM sedame litum phan baida lapen upilang su aphan litum phan development pusame litum phan nang kipi tikang du mate nang putikang du mate la soalam chak pusame litum baida upilang so sor bang ning rong piglo lapen isi ning ka chithi ji abang ning ka chithi isi dulang litum amreng kontiensialong IMP mate Rina
terang pi pusrame alang li pusrame litum labang su baida upilang su hawar kiduk dat hawar putame litum phan labang su nang kapeklar abang kai litum baida upilang su sorta alang li phan litum loker MEC mate MEC lo alang ri EMP lo alang li phan ta churo peklo lapening sampilo pusit puai phit pusame litum labang su hala suhut ilitum than thili mate longri longpa labang su gari engine puno labang su mate dak munit suri labang su kedo pen ilitum prana mui mate gari kedam kebang putame senjian phan pu hasuhut than thili labang su longri longpat putame litum kebordo lasi labang su apot pinini litum abang ke than thili puno longri longpat puno ka chupi mean ni lo lasi alang litum Dr. Tuliram Ronghang Phan Putrame Aleng Liphantani litum Churulo Lapen litum Loker MEC mate Rina Sang Peterang Pia Phan Sidame litum Churusi Churu Piglo ilitum Anso Sesi Kedam non kivang thuji aningkan Putrame litum Chuklem Chudam mate Lidar Bokar tum antame ining ka chithe bangka lang litum hangga dulu konconal Namun wai na Tulila Nasi aku pinitai tum kacil rumah mai long ko ji than thunang li populo nasi nili ketanya bang la son ho nili tum baida long onisi baida mane upilang so PS andal baida aphira klang long onisi CM MP MLA Angton kacing hon ne tum EMP baidu kadok chetong pet suri almu chetong ara phan kapimi ye phan hasudani longri sarpo phan adana di chichak lapenga langroi langjeng thanthili chichak amat la so meya ni si kisung boya yok ta vi ki bi ki thi non an ta vela me phun me rateng lo la se ningarong pik alam pensi pini nangli tum CM pen chenglok nile tuma local MEC lo mate EMP khai pen nang chiram nang chitusi so asikakli mate so asobol mate ase kichak alopeng kisai pini nai tongdun ne tum dai kali khapan chali kachobe ali amen ni paludat po rajat kru aghai tadu yereng pen dukabe arar dum ta duthai lasi pini ka chaldom chaldi amura kala lama teng pulo changte nili inut ke bang na pitamat longri akurusar pulo si isi alam bang kurusar pote isi ame phuason la si longri pen chenglok than thili ka chupi me sonar cap ase ka klipi ase ka kli du sonar cap pen amura kal bang ke chidip chenap ta ve la pen ke itum CM punon EM punon mate la vokara tum punon ne tum rong so kangbara tum punon choklem chudam mi posini lining che tek pon klong te kisung klong ya ve son si che tek ning che tek pon klong lo amur akan bi ang thin bu aswa mate phak ang thin anta ekdom amur tam pleng chanchan la si nilinding arong pik an pini an ke lapen ke so ning arong pen ajoy ni amur akan mi det pen baida long tak tan ni tum chilang nam lang chilang nam pen ni tum hadak kui baida chipi dam lo horme horte pen chaldom lo horbon am pojil horbon